Pero may nobya ako na. May asawa bata, eh, ti may asawa, eh, una, patinuksakan bay kilat. Ah, naigo kilat ang imo nga bata. Sa bata ko, asawa ko. Pati imo asawa, naigo man kilat. O, di, eh. Darwa gid, nadungan. Tatlo gani sa manok, patay. Agoy. Nasa ako gani, patay gani, kulang lang, wa ko. Pati ikaw, naigo man ka kilat. O, di, eh. Si Masilin, igo pa. Triple nga inagyan ni Tatay Loding. Bagat naglahug, tungod nga haros tatlo tanda kag anang asawa, bata, ag tana. Nakaagum kang amo ra nga klase kang trahedya. Berting pa, patay pa. Berting. Berting ang bata man. Pira patay ko, darwa lang, di ba? Asawa mo kag ang imo bata. Oo. Agay, eh. Naglahug nga eksperyensya. Ti, dya sa inyo lugar nga, ano ba imo pangabuhian? Ati mo ra, obra ka mga bangrin nga. Kaingin. Kaingin, kiskis kon matapos ingin, kiskis na magpunan man. Kon bulan sa Mayo, ano ang ginatanum nyo? Ay, mga tanan ni nga tanum nga mga kahoy mo, kumudang plawan nga, ini patay. May paray pa kamo dyan nga tanum? Paray man, tanan, ti mo subos gid ay kan na nga. Ti ano bay nga paray ang imo naman-an? Bisan mo sa paraya ra, sa nga piyas mo sa lawod galin mo para. Pero kauna nga mga baridad, may naman-an pa ikaw? Ay, mga Bisaya, itan. Bisaya. Ano klase ka Bisaya ra? Mga awot mo lang, ano? Awot. Mga matadnon. Matadnon. Ang mga paraya bawon, mga tugusa, di mapapara yun. Kabunak. Oo. Amo dya ang sitwasyon ni Tatay Loding. Ti, magluwas sa paray, may mga karurton ikaw? Tanan, eh, nga gamhon sa uma nga. Ano ang halimbawa na? Mga kahoy, dagmay, plawan, kamuti. Ano lang, eh, nga tanom, ah. Ano ba, te, kadagkul ang imo dagmay ra kon magpanilad? Ay, dagkul, eh, kay masanak bigla. Eh, ano ang sampol, sa kabahal ba tiis mo ra? Ah, dakul pa kani, kung ano, tang makadiro gani. Kung basta nga, ano, ge, nga sagudon ka mayad, butang nato sa layon. Tatapukan. Dakul pa sa ulo. Oo. Plawan man ang kahoy. Ti magluwas sa dagmay, may ubi ikaw dya? Ay, di ubi ang gana ra. Tapol. Ah, mga ano, tang ubi ra, mga kinabaw lang ko, ano yan, nagdungon. Ay, ubi. Ano, mga ubi lang, matanom. Ti may mga kasapatan man ikaw, tay? Ha? May mga kasapatan man ikaw? Ay, nami, mga manok lang kaya, baboy. Manok Bisaya, baboy Bisaya, ge? Oo, di. May, ano ikaw? May, ano tawag kay, baka? Ah, wara baka. Karbaw? Kanding? Wara man? Kanding, wara. Suno sa imo nadumduman, tay, ano bay ang inyo pagpangabuhi ikaw na? Ati mo rin, pangariskis lang, ay, mga baka ka pa, eh. Gapangayam man ikaw sa bukid? Pangayam, ita na, eh. Ti ano bay mabuul nyo sa inyo nga lasang nga dya? Mga usa, eh, baboy. Baboy talunon, ge? Oo, tanan nga sapa, mga lusa. Ti wara mo pagsaog sa banwa, may dapli man dya. Ay, usaog man, eh, asin na. Pero ano ang importante nga ginabakal nyo? Asin lang na, eh, kung may Asin lang importante, ge? Bato na ito. Mga kape, no? Wa na ita na. Wa uso kape, ge? Wa na. Bitsin, wa na. Ti, andut tay nga indi ka maghalin sa imo lugar? Ano pa gali ni mo, hain ni ako may lupa, ti mo sa lupnag, mga kati, wa? Dya tana nga, ge, duro-duro ka imo tanom? Dagamo, kung kali makasara. Dya tana, tay, pati ka, kung tandos ka, indi ka magutman. Indi, eh, tana. Naog ka lang. Diba? Ti, halimbawa, tay, kung mawad-an kamo dya bay kang lighter kag posporo, ano ang inyo ideya para makakalayo kamo? Ay, di, bakal gid, eh, pundo gid, eh. Ti, kun wara run gid, be? Pundo, eh, kang kuan, di pagwara gid, eh, di may pundo. Pero aram ka magbag-id? Indi ta magbag-id. Kano gid ko ka posporo, kalit gid na putos gid ninyo ra ka sulpen. Posporo ra una, kadya lighter. Lighter, wara ikaw pawad-an kara. Wara. Mga sulo, o piyas ka, anay umbik nga mga ano, wara ta kuna ra. Na, papanalon, wara ta mga salon lang. Agto man kapit kita, bitay sa suba, kag mga sapa, ano bay ang mga sulod? Ang halog, eh, sapa, ang mga sili. Ano kadaragkul ang sili? Suno sa imo nadumduman? Kauna bi kang soltero pa ikaw, ano kadaragkul ang imo buul? Pinakabahul gid. Paa mo ra. Ura nga patuyaw, duro kauna. Nagagaraw lang bay sa sapa, ge? Nagagaraw lang. Kun amo daw paraiso lang di kauna dya, ge, sa inyo lugar. Wat huga ang dapli kun matandos lang ikaw mag-agto sa sapa, sa kabukidan. Makasubo. Kasirangan sa kasimana, kakabalik, suba, kay duro mo. Duro, od. Halimbawa, tay, kun mamanlo ikaw, tay, mapuno bala ang imo alat nga ra sa likod mo? Ah, sobra. Ang imo buul. Kulo ko gid ka imo nga dara. Tungod nga. Ti ano ta imo ginabukad ngira? Ti sige bi, malantaw ta kimo minama, kon paano ra kan-un. Amo dya ang minama. O kon ano ba? Usang-usangun. Ano ta ang epekto kang minama sa atun nga lawas? Ano ang imo mabatyagan? Nami tana, nama tana. Pati utay nga kon may dapug-dapug imo baba, gadura. Gadura ang ano, garubo mo laway kon may minama. Kag hamot-hamot baba mo. Gapahamot gi ang atun ginhawa. Pati utay ang minama, amo ra ang nagapagwapo kanatun dya sa bukid. Amo ra ang nagapagwapo. Ay, kon bulada nga. Sayod tara. Aso tara nga makaguba ka lawas ta, pero minama. Amo ra. Ano ra tay? Ano ra ngaran na? Mga banyuko ya, bunga nga, may bunga. Bunga. Tapos, ano ra ang imo ingredient? Yay? Ano dya? Mga bunga nga tabako, ah. Puno. Amo dyang maram-an. Patutugro ko nimo bay, pigado man ako. Amo gani tay, bisan kwarta lang kita tay, basta nga mayad ang panglawason natun. Mayad ang lawas. Sobra pa sa manggad. Ay, ang atun kamal-aman ba tay, nagakuon nga health kuno is wealth, ge. Bisan na pigado kita, basta nga nami ang pamatyag, sobra pa sa bulawan. Kwarta ra kon may bulawan ikaw, wara, ha? Una ka ba, wara kwarta. Pero senior citizen ikaw, tay? Wara. O, pensyon ikaw? Wara, kami sa ano. Dya maturan ka pensyon si tatay nga Lubing nga dyan, ang Sitio Nabiti. Hindi, at kakita. May 100 na imo edad? Sobra? Sobra ba? Sobra 100, ge? Sobra. Si Tatay Rafael, kaya to mga 100. Tana kaya, sobra 100. Makita natun siguro sa anang itsura. Tungod dya sa andang mga ginakaon nga organic, wara ti chemical. Nami ang andang pangpanglawason, kag naga-healthy tanda sa andang restaurant nga dya sa bukid. Siguro tay ang indi siguro ako magsugot nga wara gid ako matugro nimo bisan gamay, nga galuya nga kalawas. Bisan sardinas na tay kag sangka bilog nga noodles, may igatugro ako nimo. 555 kag Home noodles, 555 sardines. Okay, batuna tay ang gamay natun nga grasya. Halin sa Bisaya nga Mahuma, sponsor dya. Ang indi man tay mahimo nga bisan gamay nga pangbakal kang imo nga asin sa banwa, wara ako ti may matugro, ge. So, salamati lang tay, tungod kay pigado man ako. Wara ako ti kasarang magtugro nimo libo. Bukut akun mangaranun nga vlogger, ge. Pigado ako. Kalipay ko lang nga makabisita dya sa inyo lugar, tungod nga gusto ko mag-exercise, ge. So, para sa akun ba, naganami ako pati ako makalagaw-lagaw sa mga kabukidan. Sa amon. Duna sa amon. Duna ta inyo dya nga, ano, mga bukid lagi imo natawhan. Mga kana amon lagi tawhan. Tukara ta mga niyog, mga kadya lagi nila. Mga palangga. Kag kon na makasaylo ikaw tay sa may banwa, indi ako sawa. Indi ako sawa sa banwa. Ay, sawa man ko eh. Pero ti daw baga, ang pagkaon didto daw indi. Lain man sana gawa eh. Indi sampat sa imo lawas. Ay, kapasal, tabay kan-an. So, dya tanan, may tanan, no? Pasik. Sa sari ba? Pasik na imo lawas. Kang ano lang nga kan-on nga? Itay, salamat gid sa pag-entertain namon dya. Salamat gid. Amigo, bless man. Bless to kay, ano?